Nyob zoo os, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus dua na. Hnub no ces kuv tus me ntxhais wb tuaj mus saib wb cov teb ntoo na. Peb mus saib kiag os, cov no yog wb cov tsheb, wb cov tsheb cov puag tsaib no, wb cog tsaib no ces twb tau ib xyoo no ces nws twb luaj li no na, tsawb loj loj tas zog na. Nws kuj txawv txhawv thiab, ob tsob ntawm no nws kuj txhawv thiab. Wb cog kab tsib los no tab sis cov kab tsib ces tsawb ntxoov ntxoov, kab tsib me me aib thiab tsis tshua muaj lawm, nws tuaj taib coj thiab. Kab tsib koj noj, mus puag tom tso. Koj mus dab tsi os me ntxhais? Koj mus saib teb ntoo los? Wb cov ntoo, wb cog tas puag thaum ntawd rau tas no pais zuj zus. Tuaj saib li na, tuaj saib puag thaum ntawd xwb ces wb rov qab tuaj fab ces wb tuaj nthua na, peb pem saib kiag, saib luaj li cas lawm na. Hais lus rau no mas, hais lus mas. Coj kuv tus ntxhais nrog kuv tuaj, thiab tsis laj laj nyob teb no. Teb ntoo fab fab lawm na. Cov no yog kuv tus niam tij cov. Nyuj twb los muab noj, yub ntoo noj tag li thiab ces yub ntoo loj tsis tau li thiab. Yub ntoo nyuj muab dam ntsis tag ces nws quav hlav li no xwb. Cov no kuv tus niam tij cov na, nws twb tuaj muab nthua tas lawm. Ho cov sab nram no yog kuv cov, kuv cov ces nws ho ib nyuag loj zog thiab. Cov no, kuv cov no twb loj loj tab sis mas nyuj los muab noj ib npag ces muab ntsis tej dam tag ces nws mam rov qab hlav me ntsis me ntsis no xwb na. Fab fab tas zog, wb tuaj tshuaj rau tab sis mas cov niag phuam laj no tsis tuag ces rov qab tuaj nthua cov niag phuam laj no na. Cov niag no lawv hu tias phuam laj no na. Me ntxhais, los ua tom no ntej os. Peb mus saib puag tim no seb nws ho zoo li cas thiab. Niam hlob lawv cov sab nram no mas loj tiag tiag na, twb zoo phaj na. Yog phaj ntoo me aib ces zoo li no ces yeej zoo phaj lawm na. Lawv cov no ces tshav tshav ntuj thiab ces ho tsis tau zoo phaj pes tsawg thiab, nws tseem me me aib. Tej tsob hauv paus loj zog loj zog ntawd yog lawv phaj me aib ces lawv yeej phaj laib thiab na, zoo ib yam li kuv cov no, cov loj zog puag tom no na yom, cov loj zog tom no ces yog hais tias cov lawv txawj txawj phaj ces lawv kuj phaj tau. Kuv niam nkawd li los fab fab, qhov pem no yog kuv niam nkawd qhov thiab. Kuv niam nkawd qhov fab fab tas zog, kuv niam nkawd tsis khoom tuaj ua ces kuv tuaj muab kuv cov no nthua tsuag kom tag thiab ces kuv mam li mus ua kuv niam nkawd cov na. Cov pem no hais tias yog kuv niam nkawd cov tab sis mas kuv niam tsis khoom ua thiab ces kuv tus kwv ntxawg tuaj ua xwb na, kuv tus kwv ntxawg tuaj ua xwb ces thaum ntawd kuv tuaj nrog nws cog cog tau me ntsis thiab ces fab fab tas zog thiab ces kuv ua rau sab ua nram no seb, ua ib hnub seb puas tag mus ua kuv niam nkawd qhov pem no thiab, nkawd tsis khoom ua ces mus ua rau nkawd thiab. Cov no ces me aib zog no ces nws yog thaum ntawd tej no los los nag ces muaj muaj dej, muaj muaj dej ces wb tsis tau tuaj cog no thiab tsis muaj yub ntoo ces wb thiaj tsis tau cog ces wb nrhiav tau yub ntoo ces mam li cog ces phaum cov no thiaj me me aib. Cov no yog cov me me aib, peb tsis tshua me ntxawm. Txawm tias thaum ntawd cog tshav tshav ntuj ntshe ntoo tsis ciaj no, ntoo haj cas ciaj ciaj tag li no thiab na. Kuv tus niam tij li ces niam tij twb tuaj muab nthua tas. Kuv ces tsis muaj neeg zov me nyuam ces kuv tsis tau tes, kuv tsis tau tuaj nthua, niam tij ces nws ib leeg xwb ces nws coj nws tus txiv thiab niam tij nkawd ho tuaj nthua tau ob peb hnub ces nkawd li tas na. Tshuav kuv niam wb li, tshuav kuv niam wb li ces kuv ua kuv cov tsuag li ob hnub tej seb puas tag, tas ces kuv mus ua kuv niam nkawd cov thiab. Leej twg ho xav yuav yub ntoo cog xyoo tshiab no, xyoo toj pais no los kuj ho noog tau na. Cov no ces wb yuav phaj, kuv yuav phaj li ib phav coj mus cog pem teb thiab. Ces seem li cas ces muag xwb na. Yog tias leej twg ho xav cog yub ntoo yas rau xyoo no no los ho noog tau na. Peb cov no ces xyoo no ces Zoo cog lawm na, tom lub 5 hli 6 hli tod xwb ces zoo cog na. Tej tsob no twb loj loj zoo phaj lawm na, tej tsob no ces yog phaj ces kuj zoo thiab. Qhov no rau puag tim na, ntau kawg nkaus li thiab na. Ib leeg ib nyuag kab me me no rau puag tim tab sis kuj thaum ntoo loj tag li no kuj ntau thiab. Peb mus saib kuv niam nkawd li pem no na. Qhov no rau pem no ces yog niam tij nkawd li os. Tus niam tij li ces xyoo no nws ho yuav cog thiab no ces nws yuav phaj li ib phav tawm tej mus cog rau ob phav no coj mus cog pem teb thiab ces tseem li cas ces nws mam li muag thiab. Txij kiag qhov no rau pem no ces yog kuv niam nkawd li. Nej tus kwv ntxawg tuaj ua ib tav su, tuaj ua ib hnub, tuaj ua ib hnub ces tau qhov no ces tseem tshuav qhov no rau puag tom no na. Tseem tsis tau ua li, fab sab plaws li na. Kuv niam thiab kuv tus niam tij nkawd li pem no ces zoo nkaus ntoo ib nyuag me zog. Tib qhov av xwb tab sis mas zoo nkaus ntoo ib nyuag me zog thiab. Nkawd li no thaum ntawd ces ho muaj muaj dej thiab ces ntoo tuag tuag ces mam tuaj ntxiv ntxiv rau ces nws mam li ciaj thiab. Ho kuv cov ntawm no ces ntoo nyuag me me tab sis kuv qhov no ces thaum ntawd ho tsis muaj dej, qhov saum roob no ces ho tsis muaj dej ces qhov ib nyuag ntxhab zog no tsis muaj dej ces kuv cog ces nws ho tsis tuag thiab. Ces txij zaj no tod ces nws ho muaj muaj dej ces tuag tuag ces kuv mam ntxiv ntxiv rau ces ntoo tsis loj na. Los rau qhov puag tid ces nws kuj, ntoo kuj loj loj lawm thiab. Peb ua teb os, me nkauj ntxawm, los wb mus ua teb os. Wb ua qhov fab fab no ua ntej los. Los wb ua qhov fab fab no ua ntej na. Saib kuv tus me ntxhais ua teb. Ua teb lawm. Peb ua tod mas, ua tod thiaj pom koj mas. Hnav lub tsho zoo mas. Ntoo kaus mom thiab hnav lub tsho zoo na. Tshav ntuj thiaj tsis kub koj pob. Tshav ntuj kub kub hos. Txhob ncaws me cov yug ntoo os, ncaws nroj xwb os. Tau, ua tom ntej tod. Txawj ua teb lawm. Nqa rab hlau los rau me os. Tus me ntxhais tsis txawj ua, nws nqa rab hlau los rau me. Nws los thaij me ua xwb os. Tsuag mas. Cas txawj ua teb luaj. Txawj ua teb sab plaws kuv tus ntxhais na, keej tiag tiag. Txhob ncaws me cov ntoo na, tsam ib teg ces lawv tsis yuav ces koj tsis laib phem nyiaj na. Ua nroj xwb os. Lawv cov kab tsib na no mas zoo tiag tiag, ntau tiag tiag li na. Lawv cog muag ces xyoo no kab tsib loj zoo ces lawv muab tuaj txiav coj pes zom ua kua kab tsib muag na. Ces tshav ntuj ntoo tsis loj li na, yog tias los ib ob kob nag rau ces tej zaum ntoo loj zog qhov no, tab sis mas tshav ntuj tas zog ces ntoo loj tsis tau li na. Ntoo loj tsis tau, tab sis nroj loj tau xwb. Mas tuaj nthua cov nroj no. Hnub no niag niam hlob lawv nram no lawv kuj tuaj khawb yub ntoo thiab. Ib niag niam tij na no, nkawd ua lawv qhov niag yub ntoo yas thiab ntshe lawv tuaj saib lawv tuaj yuav yub ntoo. Ib co ces lawv kuj yuav tam sim no cia na, lawv kuj yuav cia rau lwm xyoo mam li phaj niam, ho ib co ces lawv kuj ho yuav cog xyoo no thiab. Wb cov no neeg kuj noog noog thiab tab sis mas ho tseem tsis tau, me me aib ces tsis tau paub. Tham ces cia kom ib nyuag ntev zog thaum lub 5 hlis 6 hli tod tso mam li nrhiav neeg yuav thiab. Leej twg ho xav tau no los noog tau na. No ces kuv tus ntxhais wb tuaj ua teb na. Wb tuaj ua teb os. Tshav ntuj kub kub tas zog na. Tsam no ces wb yuav pais noj su na. Tshav ntuj kub kub tas zog thiab tav su ces wb yuav pais noj su pab me ntxhais. Tuaj ua ib tav su kuv ib leeg ces wb ua tag ntawm no txog rau nram hav no na. Cov niag nroj zoo no sis ncaws tsis qig li thiab. Koog ntawm no ntau tsawv me aib. Wb ua kiag pem toj no, txij pem no los na. Txij tom no peb tseem ua tej kab tej kab li no lwm hnub thiaj zoo pha thiaj laib txoj kev rau yus pais na. Los txog qhov no ces kuv tus ntxhais tshaib tshaib plab lawm tav su no ces wb yuav pais noj su na, pais noj su tag wb mam rov qab tuaj ua dua. Tshav ntuj kub kub koj los me ntxhais? Tos me thiab mas. Tus ntxhais maj mus tsev tshaib tshaib plab lawm no ces wb mus noj su tso wb mam rov qab tuaj ua na. Tsam no los tshav ntuj kub kub tas zog thiab. Hnub no mas tshav ntuj kub tiag tiag li na. Tag kis ua ib hnub, ib pliag noj su tas rov qab tuaj ua, tag kis tuaj ua ib hnub seb puas tag sab nram no. Koog ntawm no ces nws ho tsis tshua fab lawm, nws ho tsis tshua fab heev ces tej zaum tag kis tuaj ua ib hnub ntxiv ces tej zaum kuj tas thiab. Qhov fab zog ces qhov ntawm no rau tom ntej no na. Qhov no ces nroj loj thiab nroj nyuaj sib zog lawm, tsis tshua muaj cov nroj me. Cov tom no yog peb cov tauj pub nyuj na, tauj pub nyuj tsaib no, cog tsaib no lawm, cog tsaib no tab sis mas tsis tshav ntuj ces qhuav tag tuag tas li, rov qab hlav rau na. Yog tias coj nyuj los tu lub nyam no, hais cov zaub nyuj no rau nyuj noj mas ntshe tab tom mos mos ntag na. Tab tom mos mos zoo pub nyuj. Coj peb los saib li no xwb os. Zoo siab thiab ua tsaug uas nej tseem caum caum wb tuaj ua teb ib hnub no thiab na. Tshav ntuj kub kub tas zog li. Coj peb los saib li no xwb na.